Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Bugün meraqlı inceliklerniñ aqqında laf yürsetmege isteyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste ayta ki, Vellezî nefsî biyedihi lehalûfu femis-sâimi atyebu indallah min rihil misk. Canım elindeki olğan Allahnıñ isimle yemin etem, oraza tutqan adamnıñ ağzından çıqqan qoqusı menim içün, bunı baqıñız, Allah subhane teala ayta, menim içün miskin qoqusından daa yahşıdır. Bu bir meraqlı bir inceliktir. Yani, men ne demek isteyim? Yani, bazı insanlar bu şeylerge taqılır ya, yani tüşünür belki de, yani bugün onıñle körüşecem, bilmem, işke ketecem belki de, bilmem, büyük adam, adamnen körüşecem, bilmem, premyernen körüşecem ya da prezidentten, kim olsa olsun. Tüşünürken, tüşünür ya, oraza tutam, qoqum bar, bunı ne yapayım velâhire. Ve sanki, yani Allah subhane teala canımızda, nefis, nef, nefislerimizde olğanını bilip de, bunı bizge añlata. Ve ondan da ğayrı, aynı rivayette, aynı hadiste devamı bar. Allah subhane teala ayta, Oraza menim içündir ve men oraza içün sevaplandıram. Yani Allah subhane teala qayd ete, ayta ki, yani bu ibadet, mahsus bu ibadet içün men sevap bağışlaycam. Elbette ki, Allah subhane teala sevap bağışlasa, soñsuz şekilinde bağışlar. Esap almayıp bağışlar. Ve zaten bu mana da başqa rivayetlerde, hadislerde qayd etile. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, er bir Ademniñ oğlu bir hayır iş içün haseneler qazanar. Ve bir, işte, bir hayır iş on qat büyüyecek. Yani on hasene qazanacaq. Ve bu on hasene atta bile 700 derecege qadar büyüyecek. İllâ savm. İstisna tek orazadır. Oraza Allah içündir. Ve oraza içün Allah subhane teala sevap bağışlayacaq. Ve elbette ki, aytqanımız kibi, Allah subhane teala bir şey bağışlasa, soñsuz, esapsız şekilde bağışlayacaq. Ve daa bir meraqlı bir incelik bar oraza çerçevesinde. Yani er insan bir işni yapmaq içün quvanır ya. Yani bir işni aldı, yaptı, quvandı. Doğru, degilmi? Doğrudır. İşte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani buna diqqatımıznı sanki çeke ve ayta ki, er bir oraza tutqan kişide eki quvanç olacaq. Birinci quvanç, ağzını açqanda, yani bütün kün aşsız, bir şey içmedi, susadı, endi aşay, içe, elbette ki, quvana. Ve bu fıtrattır. Ve ikinci quvançı olacaq, Allahnıñ qarşılaycaq da qıyamet kününde. Allah subhane taalâ er daim bizni quvançtan ayırmasın. Allah subhane taalâ bizni er daim orazalarnı eñ mükemmel şekilinde tutmağa nasip eylesin. Allah subhane taalâ yar ve yardımcımız olsun. Ve sallâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmain.